Dhâddhi sè orot Kanjeng Nabbhi bân sè orot orèng Arab nèka sè ngèrèm èsebbhut ka'dinto. Dari Fulan bin Fulan kepada yang terhormat Fulan bin Fulan. Mon luar Arab kan enten. Neng undangan ghi' ènto' kaulâ bân sampèyan kepada yang terhormat atas. Baru lagi sè ngèrèm sabâ' è budi. Kanjeng Nabbhi enten. Nèka lambâ' Kanjeng Nabbhi marè bismillahirrahmanirrahim bân wassalamun, èngghi, alhamdulillah, marè mojhi bân wassalamun ala manittaba'al huda, amma ba'du. Min Muhammad ibn Abdillah ila Maliki Faris. Dari Muhammad bin Abdillah dâ' kerajaan Persia. Sè Kanjeng Nabbhi asoradhân dâ' raja-raja è luar Arab untuk maso' Islam. Nah, mangkana, oke. Anèka jhughân dhâddhi katakerjhâdhân dâ' ka raja-raja è luar Islam. Sapa rè? Mon sè rowa èkasokanè hidayah sareng Allah, pas nyebbhit. Arè sorat lo' terhormat. Nèka justru, napa? Nampa'aghi kadigjayan Kanjeng Nabbhi Muhammad, meskipun Arab neng tengnga, Persia è tèmor, Eropa è bârâ', èsoradhi bi' Nabbhi. Mesir, Ethiopia bân Mesir bân samacem nèka bâdâ è bârâ'. Kanjeng Nabbhi bâdâ è tengnga, rèng Arab, nè'-kènè', bânnè raja, adâ' istanana, adâ' bupatina, adâ' anu, kèng sahabat kabbhi. Oke. Mangkana san, ya, Persia, asoradhân kènto teppa' bâdâ perang Persia bi' Romawi. Persia lambâ' pan-bârâmpan taon mesti mennang dâ' Romawi. Dan nèka teppa' kala Persia. Èsoradhi bi' Kanjeng Nabbhi. Oke. Sè Romawi teppa' mennang perang. Oke. Kanjeng Nabbhi sè teppa' situasi genting antar permusuhan bangsa Romawi bân bangsa Persia. Kènto Kanjeng Nabbhi nyoradhi. Dhâddhi Raja Persia teppa' kala perang, èngghi. Bâdâ sorat Kanjeng Nabbhi, redaksina dari Muhammad bin Abdillah dâ' ka Raja Persia. Langsung terkejut, pas sebbhit. Sampon dâpa' kabhâr Nabbhi, "Mazzaqallahu mulkahum kama mazzaqa risalati," au kama qal. Dhâbuna Nabbhi, ajib bhâkal èbit-sebbhitaghi karajâânna sareng Allah, padâ bi' sebbhit-nyebbhit tang parmènta'an untuk maso' Islam. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الغزالي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأنواره وأسراره في الدين والدنيا والآخرة، آمين. وقد حكي أن يحيى بن يزيد النوفلي كتب إلى مالك بن أنس رضي الله عنهما. Bân ongghu ècarèta'aghi sèngko' Yahya ibn Yazid An-Naufali panèka asoradhân, nolès dâ' ka Imam Malik ibn Anas radhiyallahu anhuma. Tolèssa dâ' remma soradhân, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala rasuli Muhammadin fil awwalin wal akhirin." Kalabân nyebbhut asmana Allah sè aparèng nè'mat rajâ, sè aparèng nè'mat kènè'. Bân moghâ parèng rahmat pasal Allah atas utus Allah Kanjeng Nabbhi Muhammad fil awwalin, abhâreng ommat-ommat sè awwal, wal akhirin, bân ommat-ommat sè akhèr. Min Yahya ibn Yazid ibn Abdul Malik ila Malik ibn Anas. Dari Yahya ibn Yazid bin Abdul Malik dâ' ka Malik ibn Anas. Nèka adâddhâ biyasana, oke. Soratta Kanjeng Nabbhi. Dhâddhi soratta Kanjeng Nabbhi bân soratta orèng Arab nèka sè ngèrèm èsebbhut ka'dinto. Dari Fulan bin Fulan kepada yang terhormat Fulan bin Fulan. Mon luar Arab kan enten. Neng undangan ghi' ènto' kaulâ bân sampèyan kepada yang terhormat atas. Baru lagi sè ngèrèm sabâ' è budi. Kanjeng Nabbhi enten. Nèka lambâ' Kanjeng Nabbhi marè bismillahirrahmanirrahim bân wassalamun, èngghi, alhamdulillah, marè mojhi bân wassalamun ala manittaba'al huda, amma ba'du. Min Muhammad ibn Abdillah ila Maliki Faris. Dari Muhammad bin Abdillah dâ' kerajaan Persia. Sè Kanjeng Nabbhi asoradhân dâ' raja-raja è luar Arab untuk maso' Islam. Nah, mangkana, oke. Anèka jhughân dhâddhi katakerjhâdhân dâ' ka raja-raja è luar Islam. Sapa rè? Mon sè rowa èkasokanè hidayah sareng Allah, pas nyebbhit. Arè sorat lo' terhormat. Nèka justru, napa? Nampa'aghi kadigjayan Kanjeng Nabbhi Muhammad, meskipun Arab neng tengnga, Persia è tèmor, Eropa è bârâ', èsoradhi bi' Nabbhi. Mesir, Ethiopia bân Mesir bân samacem nèka bâdâ è bârâ'. Kanjeng Nabbhi bâdâ è tengnga, rèng Arab, nè'-kènè', bânnè rajâ, adâ' istanana, adâ' bupatina, adâ' anu, kèng sahabat kabbhi. Oke. Mangkana san, ya, Persia, asoradhân kènto teppa' bâdâ perang Persia bi' Romawi. Persia lambâ' pan-bârâmpan taon mesti mennang dâ' Romawi. Dan nèka teppa' kala Persia. Èsoro bi' Kanjeng Nabi. Sè Romawi teppa' mennang perang. Kanjeng Nabi sè teppa' situasi genting antar permusuhan bangsa Romawi bân bangsa Persia. Kènto Kanjeng Nabi nyorot. Dhâddhi Raja Persia teppa' kala perang, ngghi. Bâri' sorot Kanjeng Nabi redaksina dari Muhammad bin Abdullah dâ' ka Raja Persia. Langsung terkejut, pas sebbit. Sampon dâpa' kabhâr Nabi, "Mazzaqallahu mulkahum kama mazzaqa risalati," au kama qal. Dhâbuna Nabi, ajib bhâkal èbit-sebbitaghi karajâânna sareng Allah, padâ bi' sebbit-nyebbit tang parmèntaan untuk maso' Islam. Sareng Persia, Heraklius atau Hercules. Herakl. Ya, teppa' mennang perang, èsoro bi' Nabi. Bân Kristen. Mon Persia kan Majus, nyembâ apoy. Tapè Hercules nèka Kristen, dhâddhi onèng dâ' ka, ngghi. Waktu kènto, ngghi. Pas manggil dâ' ka sabâgiyân sarè, ya engko' nemmo sorat di Arab. Nyamana Muhammad bin Abdillah. Makè sarè neng Romawi, neng Roma kènto, sapa rèng Arab? Pas èpanggil teppa' dâ' Abu Sufyan, teppa' bâdâ ghâs. Ko' atanya bân pajhujhur. Ya ko' nemmo sorat Muhammad bin Abdillah. Ngajhâk maso' dâ' aghâmana, dâ' sèngko'. Enga' apa sèfat? Makè kabâlâ bi' Sufyan, bi' Abu Sufyan. Kalabân jujur, Muhammad ibn Abdillah rèya orèng arèya, orèng arèya. Bi' Hercules, Herakles, Heraklius, raja agung Romawi. Oke. Apa istana? Apa raja? Apa toju' kursi emas? Apa? Bhunten biyasa. Apa sè èajhâk? Oke, sè èajhâk kèng coma dâ' ka nyambhung bhâlâ, silaturrahim. Soro tauhid dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bân samacem. Enga' apa akhlakka? Amanah, amin. Mungkin terpaksa jujur, makè Abu Sufyan teppa' kènto mosona Kanjeng Nabi Muhammad. Kèra maso' Islam. Ghi' kafir. Terpaksa jujur karena dalam bawah tekanan Raja Hercules. Oke. Sampon ngoca' nerrangaghi Kanjeng Nabi Muhammad, oke. Pas adhâbu Abu Sufyan, "Ajiyâ Nabi." Sèfat-sèfat ngajhi sèfat Nabi. Mon dâri kètab-kètab lambâ' sè èbâca bi' sèngko', kan orèng cerdas, orèng pènter. Orèng maca'an dâ' ka sejarah. Heraklius. Oke. Bân ajiyâ Nabi, ya. Mon ajiyâ bâdâ dinna', engko' maso'a dâ' soko. Keluar, keluar kabbhi, pas pastor-pastor bân uskup maso' ka. Paharembhâk, dâ' emma engko' mon maso' Islam. Korang sakonè'. Jhâ' non Eropa nèka Islam kabbhi. Tapi ternyata pastor nèka, ngghi, dâ' emma sè atoro' Muhammad. Jhâ' kita sudah dhâddhi kerajaan sè rajâ bân ètoro' dengan bangsa-bangsa sè laèn bân samacem. Èman jabatan. Maka pas borong. Korang sakonè' sè atoro'. Nèka sorat, ngghi. Mangkana kènto, ngghi. Kaulâ mon soradhân bi' ru-ghuru kaulâ nèka, ngghi. Min fulan ibn fulan, nèka bânnè kakorang ajhârân, tapè nèro redaksina Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kèng mon neng undangan tinggal jhâ' nèka lagi lo' dâteng orèng. Kepada yang terhormat bisa berada. Dari Yahya bin Yazid ibn Abdul Malik dâ' ka Malik ibn Anas, "Amma ba'd. Faqad balaghani annaka talbasu ad-duqaq wa ta'kulu ar-ruqaq wa tajlisu 'ala al-wati' wa taj'alu 'ala babika hajiban." Oke, maka ongghu dâpa' dâ' dhân kaulâ songghun sampèyan panèka, oke. Ngangghuy sampèyan dâ' kalambhi alos. Sayyidina Anas ibn Malik kan maso' ulama, marè carèta'aghi bâri', termasuk ulama sè taraffuh, sè kosokan dâ' kaghântengan. Oke. Sala la alèm, pas ghi' ghântheng, kalambhina bân samacem, bân tompang, bân dâlem, bân tempat dâressa jhughân. Lah, kala ongghuwân sabâgiyân, oke, mon bânnè ulama sè molja'aghi sèra. Bahkan ulama la kala, oke, bâdâ sabâgiyân bânnya' ulama, ulama ngetap kètab la kala kodhu toju' nga' nèka. Orèng ngajhâr èlmo kènto kodhu toju' dâ' sè tèngghiyân. Kodhu toju' dâ' ka kasor nga' nèka. Bahkan soro, mon lambâ', soro nompa' jhârân di romana dâ' ka tempat dâressa. Soro kodhu bâdâ sè ngambâ' jhârân, sè matoron di jhârân, kodhu nga' nèka. Bânnè ulama sè ra polè. Oke, dan nèka Imam Malik termasuk dari jumlah ulama sè nga' nèka. Oke. Dâpa' dâ' dhân kaulâ songghun sampèyan panèka ngangghuy sampèyan dâ' ka kalambhi alos. Wa ta'kulur ruqaq. Oke. Bân adhâ'âr sampèyan dâ' ka rotè sè alos padâ jhughân. Rotè bâdâ duwâ', bâdâ sè kasar, bâdâ sè alos sè, oke, nèka. Dhâddhi Imam Malik termasuk ulama sè mewah. Oke. Wa tajlisu 'alal wati', bân alèngghi sampèyan attas lama' sè alos. Wa taj'alu 'ala babika hajiban, bân adhâddhiyâghi sampèyan attas labâng sampèyan hajiban dâ' tokang jâgâ. Bâdâ, Pa', bâdâ sè nobin neng labâng, tamoy. Mon maso' harap lapor. Nèka Imam Malik. Èngghi. Nèka bânnya' samangkèn neng pondokan nganèka. Èngghi. Dhâddhi bâdâ qudwah bân bâdâ torong dâri ulama lambâ'. Èngghi, kaulâ bi' sampèyan mon dâ' rèng alèm dâ' jhâ' ghi' kar-ingkar lu'-dâllu'. Cè' mèwana mobil, cè' rajâna, ghi' nambu pasukan pon. Molaè lambâ'. Pokok la kala alèm. Sadhâjâ bâdâ dhâsar. Artèna rèng alèm kènto alakowan apa bhâi sè jhâng-ajhâng dâ' kaulâ bi' sampèyan lo' bukka, kè sè bâdâ dalil kabbhi. Oke, nèka sè maksod. Nèka Imam Malik lambâ' bâdâ pengawal. Bâdâ, oke, tokang jâgâna. Pokok jelas ta majlis al-ilmi. Oke. Bân ongghu alèngghi sampèyan è palèngghina èlmo, sampèyan ulama. Mè' pas padâ bi' rajâ, nèka sè èpanglo sareng Imam Yahya ibn Yazid. Wa qad duribat ilaikal mati'u. Oke. Bân ongghu pajhâlân ilaika dâ' sampèyan, al-mati'u ponapa tompa'an. Padahal sampèyan bânnè ulama dan bâdân. Orèng dimman ka'imman acabis ka sampèyan. Tompa'an-tompa'an onta, abulânan kèng terro entar ka sampèyan nyarè èlmona sampèyan. Oke. Wartahala ilaikan nas. Bân berangkat ilaika dâ' sampèyan pasèra manossa. Wattakhadhuka imaman. Bân adhâddhiyâghi manossa dâ' sampèyan imaman dâ' ka imam, pamimpin. Wa radu biqaulika, bân rana kabbhi kalabân oca'na sampèyan. Kalabân dhâbuna sampèyan, "Fattaqillaha ta'ala ya Malik." Maka takwa sampèyan dâ' ka Allah Ta'ala, eh Malik, "wa alaika bit tawadu." Bân attas sampèyan, neptep sampèyan bit tawadu kalabân katawadu'an. Katabtu ilaika bin nasihati minni kitaban mattala'a alaihi ghairullahi subhanahu wa ta'ala, wassalam. Oke, nolès dân kaulâ dâ' ka sampèyan kalabân nasèhat dâri dân kaulâ, kalabân dâ' ka kètab, dâ' ka tolèsan. Sè ta' nèngalè attas tolèsan pèsan laèn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalam. Nèka sorat, ya. Nasèhat dâri Imam Malik sè lakar ghellâ' terkesan, oke, mewah, atur padâ bi' aturra rajâ. Oke, dâlem napa? Dâlem raso apa, dâlem dhâ'âr, bân samacem. Fakataba ilaihi Malik, maka nolès. Oke. Dâ' ka Yahya, pasal Imam Malik, Imam Yahya ibn Yazid, pasal Imam Malik, èjâwâb, èbâles, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam." Dâri min Malik ibn Anas, dâri Malik ibn Anas ila Yahya ibn Yazid. Dâ' ka Yahya ibn Yazid, "Salamullah alaik." Kènèng kasalameddhân Allah panèka moghâ teptep sampèyan. Amma ba'd. Faqad wasala ilayya kitabuk. Maka ongghu dâpa' dâ' dân kaulâ ponapa kètabbhâ panjhennengngan. Soratta ampon ètarèma bi' kaulâ. Wa waqa'a minni mawdi'un nasihati wasy syafaqati wal adab. Maka tèbâ ponapa, èngghi, sorat, èngghi, tolèsan sampèyan kènto minni dâri dân kaulâ, mawqi'an nasihati, è kennengnga nasèhat, wasy syafaqati bân bellas, wal adab bân tatakrama. Oke, alhamdulillah, kaulâ lo' nganggep sampèyan nèka hasad bân iri dâ' dân kaulâ, bhunten. Ètarèma sorat sampèyan bân kaulâ nganggep nèka nasèhat, kajujuran dâri panjhennengngan, kanèseran dâri panjhennengngan, bân penghormatan dâ' dân kaulâ. Alhamdulillah, kaulâ èhormat bisa. Nèka akhlak. Oke, mon èbâlâi sakalangkong. Laèn bi' kaulâ bi' sampèyan sanè bâlâi, pas lo' èkakanca. Oke, mon bâdâ andi' kanca malèn, malèn, pas lo' èkakanca. Padahal sè ceppet malèn sè nasèhat kènto sè kodhu sakalangkong. Mon lo' ètoro'è sakalangkong. Mon lo' ètoro'è sakalangkong. Sè abân dâri sè mandhebbhân, sè kènè'an, sè mèskènan, mon la abân ta' bhârâng bhendher. Kaulâ bi' sampèyan yang ètuntut untuk jujur. Oke, sami'na wa ata'na. Alhamdulillah, sakalangkong bâ'na nasèhat ka sèngko'. Makè lo' ètoro'a. Hormat orèng sè nèka Imam Malik, dan nèka jhughân. Oke. Dâri ulama laèn, bânnè pas ngoca', "Arè kèng iri kan kok, enjâ' onèng tandhâna." Imam Malik lebbi bânnya' santrèna dâri Yahya bin Yazid. Lebbi, mungkin abân ta' orèng jhubâ' dâlem bisa jadi ngoca' iri. Fitnah bân semacam. Imam Malik bisa marènta kalabân dâ' pengikut untuk nuntut dâ' ka Yahya sè asoradhân dan bâdân. Saompamana, sè sakit. Tapè nèka ulama. Oke, alhamdulillah, kaulâ narèma kalabân nasèhat sampèyan, bân sampèyan termasuk orèng 11 dâ' dân kaulâ, wal adab, bân sè tatakrama kaulâ. Ya, subhanallah. Oke. Amta'akallahu bit taqwa wa jazaka bin nasihati khairan. Oke, moghâ masennengnga dâ' sampèyan pasal Allah Ta'ala kalabân taqwa, bân malès Allah dâ' ka sampèyan kalabân sabâb, kalabân nasèhat khairan dâ' kabhâghusân. Wa as'alullah ta'ala taufiq, bân nyo'on dân kaulâ dâ' ka Allah Ta'ala taufiq dâ' ka, oke, dâ' ka taufiq kakellaran alako ta'at, kakowadhân alako ta'at. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Fa amma ma dzakarta li anni akulur ruqab wa albasud duqab wa ahtajibu wa ajlisu alal wati'. Adapun rèng bhârâng sè nyebbhut sampèyan dâ' dân kaulâ, songko dân kaulâ panèka adhâ'âr dâ' ka dhâ'ârân alos, bân ngangghuy kaulâ dâ' ka kaangghuyan alos. Èngghi. Wa ahtajibu, bân atotop dân kaulâ. Èngghi bâdâ pegawai, bâdâ pengawal la, neng labâng dân kaulâ. Kaulâ bâdâ satpam. Wa ajlisu alal wati', bân toju' dân kaulâ attas lama' sè bhâghus. Fa nahnu naf'alu dzalik wa nastaghfirullaha ta'ala. Nèka rèng alim. Maka dân kaulâ panèka alako tersebut, bân istighfar dân kaulâ dâ' ka Allah Ta'ala. Kaulâ bânnè pas takabbur. Nèka bhidhâna ulama sè toju' neng singgasana, bân raja sè toju', bân pejabat sè toju' singgasana. Ulama mon toju' neng singgasana, bânnè sajân sampèyan takabbur, malah sajân sampèyan istighfar dâ' ka Allah. Karena mungkin abhânta kedudukan bân kasoghiyân, Nabbhi bâdâ sè bâdâ nèka. Mon ètentang Imam Malik, Nabbhi Sulaiman jhughân mèlo ètentang. Nabbhi Sulaiman bânnya' pasukan, bahkan pasukan dâri jin, dâri sètan. Mon nompa', èngghi, atosan pasukan sè nyambut. Bupati, gubernur, sèttong anu, Nabbhi Sulaiman è tengnga, toju' neng korsi emmas. Mungkin abhânta bhârâng sè lakar ghellâ', orèng sè mewah nga' nèka, Nabbhi Sulaiman, berarti sampèyan ngèna'aghi Nabbhi Sulaiman. Mangkana kaulâ bisa pan, sè penting andi' èlmo bân salamet. Lo usah bahas aro lebih khoso' tèmbhâng mangkèn. Bisa jadi ulama sè dâ'-beddhâ kalambhina lebih sombong tèmbhâng bi' ulama sè bhâghus jhubâ'na, sè bhâghus jhubâ'na. Bisa jadi sè ulama sè ghus-bhâghus sè èkawal bi' santrèna, atèna palèng mandhâr. Lo arsa palèng bhâghus teppa'na maso' dâ' ka sèttong kelompok. Bisa jadi sè ca'-ngoca' dân bâdân padâ ulama, oh, aro kèng sombong, aro kèng terros dhâddhi molja, bisa jadi lebih takabbur tèmbhâng. Kan nèka sè maksod. Nèka Imam Malik jâ. Kaulâ lako dâ' nèka lo bisa, ambu Imam Malik prinsip nggak? Imam Malik, Imam sèra polè jhughân, Imam Syadzili, Abil Hasan Asy-Syadzili. Termasuk polè jhughân. Sampè' èaddhâng bi' rèng Kristen neng pasar. Imam Syadzili nompa' jhârân ghântheng enga' rajâ. Oke. Bân santrèna è budi ngawal, èadâ' sè nonton, bân samacem. Èaddhâng. Ta' langkong kaulâ kèng nya-tanya. Ca'èpon dhunnya kènto, ca'èpon nabbhina sampèyan rèng Islam, dhunnya kènto tahana rèng kafir. Sowarghâna orèng Kristen. Tapè orèng kafir, èngghi tahana rèng Islam, sowarghâna rèng kafir. Dhunnya kènto tahanan dâ' rèng Islam, sowarghâ dâ' rèng kafir. Tapè samangkèn mè' bhunten. Sampèyan sè ghântheng, andi' pangawal, nompa' jhârân. Sampèyan cora' neng sowarghâ. Kaulâ sè kafir, ternyata nèka dhâddhi rèng ngemmès neng pasar. Dâmma nabbhina sampèyan mè' adhâbu dâ' nèka? Imam Syadzili ajâwâb, "Wallahi, engko' sè teppa'na soghi, teppa'na ghântheng nompa' jhârân rèya, mon ètèmbhâng dâ' bâlessa Pangèran sè èsiyappaghi neng sowarghâ, engko' rèya padâ bi' neng tahanan satèya." Adâ' pa-apana satèya. Bân kakè sè dhâddhi rèng ngemmès rèya, wallahi, ètèmbhâng bi' adzâb sè èsiyappaghi bi' Allah neng alam kobhur bân kèyamat, kakè sowarghâ satèya. Lagi Imam Syadzili, Imam Syadzili termasuk, oke. Bân sèttong sè manglo dâ' ka sè duwâ'. Sama ulama sè lem-alem jhughân sampèyan padâ bi' model rajâ, bânnè model ulama. Jawab Imam Malik atau Imam Syadzili mungkin sala sèttong sè duwâ' jawab. Sapa sè dhâddhi rajâna Pangèran mon bânnè ulama neng dhunnya? Ulama arèya haddamina malaèkat neng attas langngè', apa polè kèng manossa, sè lo' ngaddam. Malaèkat èsoro istighfar kabbhi. "Wa innal alim la yastaghfiru lahu man fis samawati wal ard hatta al-hitan fi jawfil ma." Rèng alim neng-enneng nèka kabbhi pasibuk istighfar bi' Pangèran. Mon terro onèng orèng sè saparo dhusana tanpa istighfar dhibi' rèng alim. Kan ju'-toju', kor cè' maksiat, istighfar mano', kaju, bâto, bulân, bintang, malaèkat kabbhi. Mangkana mon terro onèng ulama, èngghi rajâ-rajâ tanpa singgasana. Rajâ-rajâ tanpa èpèlè bi' rakyat. Bânnè mokka' pèlèyan untuk tabungan kalèbun tan. Tabungan bupati tan. Mon terro onèng rajâ-rajâ sè lakar ghellâ', èngghi lo' nempowa ghâji ka rèng laèn, orèng laèn atoro' kabbhi ulama. Imam Malik sèra polè mon bânnè ulama sè dhâddhi rajâna Allah neng ghellem. Iyâ, sè maksod. Dhâddhi, sè penting mangkèn abâli dâ' ka abâng dhibi'. Paghânteng, pahalal, paistiqomah, paistighfar dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân jhâ' takabbur kalabân. Faqala Allahu Ta'ala, maka engko' adhâbu Allah Ta'ala, "Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat thayyibati minar rizq." Dhâbuwâghi Muhammad, pasèra sè ngaramaghi orèng, pasèra orèng sè ngaramaghi zinatallah, dâ' dhândhâna Allah, allati kang dhândhânan sè makalowar Allah dâ' ka kabulân-kabulân Allah, wat thayyibat, bân dâ' ka bhârâng-bhârâng bhâghus minar rizqi, dâri rezeki. Sèra sè bhâkal ngaramaghi bhârâng haram? Mangkana Imam Syafi'i santa kerjat sampon abâli dâri Irak, èngghi acabis polè dâri Imam Malik, lambâ' sè mangkat dâ' Irak, Imam Malik kita pang takarpan. Ghi' sederhana, ghi' tang-totang. Sana bâli temmo cè' ghântheng. Imam Syafi'i pas akertek, Imam Malik sè ngalèrèng wali jhughân. Èdhâbuwâghi Syafi'i, ketawi yang kolo ngala' tang roma sè ghântheng bân sadhâjâna dhunnya, kecuali kalabân halal. Bân lo' dhâddhi takabbur ka sèngko', tekka' sakonco. Dhâddhi sè palèng bhâghus neggu' dhunnya ulama. Kor ulama sè tako' dâ' Pangèran, karna pèssè sè teggu' rajâ bârâmpa pèn lo' obâ. Sajân rajâ istighfar, sajân rajâ tobat, sajân pasoghi bi' Allah, sajân rajâ sokkor nèka. "Wa inni la a'lamu anna tarka dzalika khairum minad dukhuli fih." Bân saongghuna kaulâ, yaktè onèng kaulâ saongghuna tinggal tersebut panèka lebbi bhâghus dâri maso' fi ilmu tersebut. Bhender. Nasèhat sampèyan kèto lebbi bhâghus ètèmbhâng sè èlakonè kaulâ. Ulama ngala' sederhana, ngala' jhâlân tapa, ngala' jhâlân nèka lebbi bhâghus. Oke. Tapè, "Wa la tada'na min kitabika, falasna nad'uka min kitabina." Oke, bân jhâ' atinggal. Oke. Nèka Imam Malik ngakonè, lakar sè lebbi tè-ngatè. Angowan jhâ' nya'-bânnya'. Oke, neggu' pèssè, neggu' dhunnya bân samacem. Bânnè kaulâ malolo makè rèng awam, Pak. Lah, masalana kaulâ bi' sampèyan kadhâng nèka sè bânnya' sala kaprah. Kaulâ malolo enga' nèka. San bâdâ ulama, mobil rajâ, romana ghântheng, pangèkotta bânnya', èkoca' lebur dhunnya. San DPR bân pejabat sè ngala' korupsi pèssèna ra'yat lo' èkoca' lebur dhunnya. Bahkan èsalamèn, èciom, èhormat bi' kaulâ bi' sampèyan. Pèssè nga'. Padahal ulama sè lakar ghellâ' bânnya' pèssèna, lèbât jhâlân halal. Kadhâng lo' mènta, bi' orèng èberri'. Kadhâng lo' mènta, tapè orèng sè bâdâna langngè' ngaterraghi. Tanpa ngo'-congngo'an, dâ'. Lo' nyinggung, èngghi. Laèn mon nyinggung kadhâng. Sè lo' ghântheng rèwa èbâghi. Laèn. Ini maksud ulama sè lakar tè-ngatè bhunten lo' ngo'-congngo'an nèka dâ' orèng. Èngghi, tapè orèng aparèng, dhâddhi nèka sè èmaksod. Nèka, èngghi. Jhubâ' panyangka bi' kaulâ bi' sampèyan èkoca' lebur dhunnya. Sementara orèng sè lakar ghellâ' ngo'-congngo'an ka dhunnya bân arè, maso' kantor, alako pèssè bân arè sè ngo'-congngo'an, bi' kaulâ bi' sampèyan èhormat, èangghep bos. Èangghep pemimpin bân samacem. Nèka saten-bhunten kaulâ bi' sampèyan atatakrama bân akhlak nèka para ulama. Èngghi. "Wa la tada'na min kitabik, falasna nad'uka min kitabina, wassalam." Bân jhâ' atinggal sampèyan dâ' dhân kaulâ dâri soratta sampèyan, maka tadâ' dhân kaulâ panèka atinggal dâ' ka sampèyan dâri sorat dhân kaulâ, wassalam. Padâ terrossaghi, saling surat-menyurat kèto, saling anasèhat terrossaghi. Èngghi. Imam Malik kèng coma kaulâ sapora dâ' ka Allah. Makè la bânnya' nga' nèka, bânnè takabbur, mardhuwâ, bân dhân kaulâ orèng lakar lebbi bhâghus bân lebbi tè-ngatè, lo' enga' nèka. Namong torè jhâ' sampè' dhâddhi sabâb pegghâ' ka'dinto, torè terros rat-soratan. "Fanzur ila insafi Malik, idh i'tarafa anna tarka dzalika khairum minad dukhuli fih." Nèka. Maka nèngala sampèyan dâ' ka adilla. Adilla Imam Malik bi' è bâkto. Èngghi, karna ngako Imam Malik saongghuna atinggal ka tersebut panèka lebbi bhâghus dâri maso' ka tersebut. Dhâddhi, atinggal kemewahan nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng maso' dâ' kemewahan. "Wa afta bi annahu mubah." Bân aifta pasal Imam Malik kalabân saongghuna tersebut panèka mubah bennang. "Wa qad sadaqa fiha jami'an." Bân ongghu-ongghu jujur. Èngghi. Imam Malik fi ilm sè sebbhut jami'an, hal sadhâjâna. Èngghi, bhender ghi Imam Malik. "Wa misli Malik fi mansibihi idh samahat nafsuhu bil insaf wal i'tiraf fi misli hadhihi nasihah." Èngghi, bân ajhellinga sampèyan dâ' ka bhândhingnga Imam Malik fi mansibihi, è dâlem pangkat Imam Malik. È bâkto lambâ' Imam Malik, è bâkto lambâ' ponapa abâng Imam Malik bil insaf kalabân adil, wal i'tiraf bân ngako fi misli hadhihi nasihah, è dâlem bhândhingnga panèka nasèhat. Nèka ulama, makè rajâ, ulama rajâ, makè nasèhatin bi' ulama sè kènè'an ngako. Coba nèka dhâddhi pelajaran juga. Èngghi. Bânnè nyangka jhubâ'. Berarti bâng kèng èrè ka sèngko' bhunten. "Fataqwa aidan nafsuhu alal wuqufi ala hududil mubah." Maka kuat aidan polè ponapa abâng Imam Malik atas neng-enneng, atas pelanggaran-pelanggaran bennang. "Hatta la yahmilahu dzalika alal mura'ati wal mudahanati wat tajawuzi ilal makruhat." Sampè' ta' adorong dâ' ka Imam Malik ponapa sebbhut atas riya', patang mangatèla', mangatèla' kakaja'an, pamer, mura'at kènto pamer, pamer kakaja'an. Wal mudahana bân ghus-mabhâghus, wat tajawuzi ilal makruhat, bân talambâs dâ' ka bhârâng-bhârâng sè èkajhubâ'in, sè èkabâjhi'in aghâma. Dhâddhi Imam Malik, è dâlem jawaban kènto padâ èkaonèngè bi' kaulâ bi' sampèyan Imam Malik tè-ngatè. Imam Malik makè la bânnya' soghi, ngangghuy enga' pejabat, ngangghuy pegawai, ngangghuy satpam bân samacem, laènan bi' pejabat sè laèn, sè lowar. Sèngghâ Imam Malik pagghun kowat abâ'na, lo' dhâddhi en-maenan dâ' ka jabatan sè èkollè ka'dinto. Makè la paju dâ' ka masyarakat man-ka'imman, dhâddhi ulama terkenal bân samajân. Nèka sè maksod. Oke. Oke. وأما غيره فلا يقدر عليه، والله سبحانه وتعالى. فمن ذلك، بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله تعالى: فمن ذلك أن أحدهم كان يقع عليه الطير. كان يقع عليه الطير وهو قائم في الصلاة. Maka panèka sabâgiyân èsebbhut conto khusus para ulama teppa' è dhâlem solat lambâ'. Èngghi. Saongghuna sala sèttonga ulama bâdâ panèka tèbâ attas ulama, attas satengnga, èngghi, satengnga orèng-orèng soleh lambâ'. At-tayr, ponapa mano'. وهو قائم في الصلاة, nèng orèng panèka manjheng è dhâlem bhâjâng. Dhâddhi dârina neng-enneng adâ' ghulina sakalè bi' mano' èsangka pang-pang, èsangka patung. Sampè' napa, abhâjâng mungkin neng-kennengngan sè bânnya' mano'. Dhâddhi mano' kènto ternyata lo' buru dârina abit sè manjheng è dhâlem maos, pamaosan neng bhâjâng. أو ساجد atabâ sojud. يحسب، oke. يحسب أنه حائط أو جماد من شدة هدوئه. Èsangka saongghuna orèng ka'dinto tembok, أو جماد atabâ bhârâng ghâli, من شدة هدوئه, dâri sanget, oke, neng-enneng orèng, وطول قيامه وسجوده, bân lanjhângnga, manjhengnga orèng, وسجوده, bân sojud. ومرة سقطت في جامع البصرة أسطوانة انزعج لسقوطها أهل السوق. Bân è sèttong bâkto robbhu, ghâgghâr robbhu è dhâlem Masjid Jami' kottha Basra, أسطوانة, ponapa pang-pang rajâ. انزعج, takerjhât, لسقوطها, karna ghâgghârrâ pang-pang, أهل السوق, ponapa ahli pasar. Sapasar orèng ribut kabbhi. Masjid Jami' è sèttong pasar kènto robbhu pang-pang sè è dhâlem. وكان بعضهم يصلي في المسجد. Neng bâdâ satengnga ulama panèka asolat è masjid neng bhâjâng. È dhâlem masjid. Padahal sabâgiyân ulama bâdâ è masjid. Orèng sè è lowar masjid ribut kabbhi gara-gara bâdâ pang-pang robbhu. فلم يشعر بها من شدة استغراقه في صلاته. Maka ta' arassa pasèra satengnga ulama sè asolat kènto بها kalabân pang-pang. من شدة استغراقه, dâri sangeddhâ karemma ulama في صلاته, satengnga èngghi, satengnga ulama kènto في صلاته, è dhâlem solat, ya. Èngghi ulama. واحترق بالنار بيت سيدنا علي بن الحسين المشهور بزين العابدين. Bân tabakar kalabân apoy. Ponapa dhâlemma ghustè dân kaulâ kabbhi Ali ibn Husain. Sè masyhur kalabân julukan Zainal Abidin, dân-dân orèng ahli ibadah. رضي الله عنه. Sè Ali, kompoy Sayyidina Ali. Ali bin Husain bin Ali. Sayyidina Ali andi' pottra Sayyidina Husain, Sayyidina Husain andi' pottra Sayyidina Ali. Nèka andi' julukan Zainal Abidin, andi' julukan As-Sajjad. Sè bânnya' sojudda. Èngghi, Zainal Abidin As-Sajjad. وهو ساجد. Tènèng, èngghi, tènèng Sayyidina Ali, kompoy Sayyidina Ali, bânnè Sayyidina Ali Abi Thalib. Ya, sambâna. Nèka kompoyya, tènèng Sayyidina Ali, Ali bin Husain, panèka asojud. فجعلوا يصيحون عليه, maka dhâddhi kabbhi manossa panèka atowat kabbhi arèya Sayyidina Ali. النار، النار. النار، النار. Èngghi. Sadâr sampèyan Sayyidina Ali, dâ' ka apoy. النار, dâ' ka apoy. يا ابن رسول الله, kompoyya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فلم يرفع رأسه, maka ta' ngangka' Sayyidina Ali dâ' ka sèrana Sayyidina Ali. فلما فرغ من صلاته قيل له ذلك. Maka samasana lastarè pasèra Sayyidina Ali bin Husain dâri solatta Sayyidina Ali, قيل له ذلك, èdhâbuwâghi lahu dâ' ka Sayyidina Ali ponapa tersebut. Ghi' bhuru tabakaran, sampèyan lo' enga' ghi. Dhâlemma sampèyan kènto apoy kabbhi attas bâbâ, kanan kiri. Sampèyan bâdâ è dhâlem asojud. Èngghi. Bâkowa, قال, ajab Sayyidina Ali, ألهتني عنه نار الأخرى. Èngghi, maloppa dâ' sèngko' dâri apoy dhunnya, نار الأخرى, ponapa apoy akhèrat. Ko' lebbi tako' dâ' apoy akhèrat. Engko' kaloppaèn, teppa'na bhâjâng enga' dâ' ka naraka. Sèngko' panas sè dinna' lo' èghâressa bi' sèngko'. Èngghi Sayyidina Ali. Èngghi. وقيل لبعضهم, bân èdhâbuwâghi dâ' satengnga ulama, "هل تجد في صلاتك ما تجد من وسواس الدنيا؟" Èngghi. Ponapa mangghi sampèyan dâlem bhâjâng sampèyan dâ' ka bhârâng sè mangghi sampèyan dâri was-was gangguanna dhunnya? Satengnga ulama èparèksanè sampèyan ghi' ampon enga' ka dhunnya, ghi. Nè' sakonè' neng bhâjâng sampèyan. Faqala, maka adhâbu, "La an takhtalifa fiyyal asinnatu ahabbu ilayya min dzalik." Yaktè arep asel-kesel, ikhtalafa, car-kancèr, ikhtalafa. Car-kancèr, fiyya, lem bhâdhân sèngko', fiyya, lem sèngko', al-asinnatu, ponapa pan-bârâmpan todi', èngghi ahabbu panèka lebbi lebur ilayya, dâ' sèngko' min dâri karowa bos-bos dhunnya. Èngghi. Engko' lebbi endâ' èkèsèl bi' peddhâng palèng tajem pan-bârâmpan kalè. Dibâdâ'ân peddhâng dâ' tang tabu', dâ' tang kolè' rèya, ètèmbhâng ko' ghi' enga' dâ' ka dhunnya neng bâjâ. Walamma, èngghi, suriqa farasur Rabi' ibn Khutsaim. Èngghi. Wa huwa fis sholati ja'alan nasu yad'una alaih. Masa-masana èkèco' pas, apa-napa jhârân Rabi' ibn Khutsaim. Nèka ghuruna Imam Malik. Imam Malik andi' ghuru nyamana Rabi', èngghi, ibn Khutsaim. Bân Imam Syafi'i morèdda Imam Malik. Imam Syafi'i andi' santrè nyamana Rabi' bin Sulaiman. Èngghi, Rabi' bin Sulaiman, Rabi' Sulaiman bin Sulaiman nèka adhâbu, èngghi, engko' lo' kellar ngènom aèng, wa Syafi'i yanzuru ilaih. Mon tang kèyaè Imam Syafi'i teppa' ngajhâlân ka sèngko', engko' ngènom aèng lo' kowat, tako'. Makè arjhâng jâ-kajâ. Nèka adhâb, wa, santrè lambâ' dâ' ka ghuruna. Nèka ghuruna Imam Malik, Rabi' bin Khutsaim. Wa fis sholati nèng Rabi' bin Khutsaim panèka è dâlem bhâjâng. Ja'alan nas yad'una alaih. Maka dhâddhi pasèra manossa panèka adhikanan alaih atas Imam Rabi'. Èngghi. Jhârânna, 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 teppa' bhâjâng. Jhârânna mangghâr neng seddhing masjid, misalnya. Atau seddhing tempat ka'dinto. Èkatèla, teppa' bhâjâng. Wa qala, maka adhâbu pasèra Rabi', pasèra Rabi', "Laqad ra'aituhu hina atlaqahu." Èngghi. Yaktè ongghu-ongghu ngatèla kaulâ dâ' ka malèng, hina atlaqahu, è bâkto mokka' malèng dâ' ka jhârân. Èngghi. Faqalu, mangoca' kabbhi, "Law talabtahu fa akhadtahu min." Èngghi. Jhâ' sakèng èngghi ngamri sampèyan dâ' ka jhârân, maka ngala' sampèyan dâ' jhârân dâri malèng. Jhâ' sakèng pabâtal bhâjâng tabâng ghâllu. Ma'fu. Èngghi, otabâ èsapora jhâ' teppa' èngghi dhunnya èkèco' malèng. Kan nèka ollè tamaso' parkara sè lakar ghellâ' bisa èsapora ghuli bânnya'. Èkoca' syiddatul khauf. Bahkan sabâgiyân kor tao carana la, nèka ghulâ lo' ngajhârin samangkèn, karna kèto bâdâ bab fikih. Èngghi, namong sandal èkèco' orèng. Teppa' sampèyan ollè berka' nabâng sandal. Èngghi. Bân lo' pegghâ' bhâjâng sampèyan. Yâ, ambu neng tanana, kulâ tanana, ghi terros bhâjâng neng tanana. Jhâ' bâli ka masjid. Èkoca' syiddatul khauf, syiddatul khauf bânnya'. Syiddatul khauf kèto bhâjâng teppa' perang. Bânnya' hokoman, bânnya' situasi bân kondisi. Kèto èyatin bisa aja sakèng napa. Èngghi. Namong kèto èpakowa, faqala, "Sholati ahabbu ilayya min farasi." Èngghi. Maka adhâbu dhinèng bhâjâng dân kaulâ panèka lebbi, napa, lebbi èkalèburi ilayya dân kaulâ min farasi, dâri jhârân dân kaulâ. Wa huwa minhu fi hillin. Èngghi, dhinèng orèng panèka dâri jhârân, fi hillin panèka lem halal. Paèhalallaghi sakalè. Èkèco' teppa' bhâjâng, èkatèla' malèng sè teppa' ngèco'. Èngghi, pas paèhalallaghi. Iku ulama lambâ'. Èngghi, mangkana bâdâ con-locon dâri para ulama. Èngghi, lakar palèng lebur, palèng nyaman ngèco' dhunnyana ulama. Akhèrra èhalallaghi, mangkana sepon. Ulama dâri lebur ka pèssè. Nah, èngghi, nèka sè maksod. Èngghi. Dhâddhi nèka, anu, bân abhânta dâ' ka malèng lambâ' polè jhughân, toman. Bânnya' kadhâddhiyân malèng nèka maso' dâ' ka dâlemma ulama. Dâlemma orèng wali bân samacem. Dâpa' dâlem, èngghi, kadhâng bânnè ngèco', èkèco' bi' orèng wali. Èngghi. Sèra Rabi'ah. Èngghi, Rabi'ah Al-Adawiyah, toman, èghubâng romana bi' malèng tengnga malem. Rabi'ah bin Alawiyah teppa' asalat, teppa' asalat malem. Èngghi. Sampon maso' ka dâlem, Rabi'ah Adawiyah semmo raddhin, semmo andi' jamal, andi'. Èngghi, maka bi' sè anu ghellâ' èkarebbhin, "Ayo maksiat sakejjhâ', samennit bhâi. Palampel, yom-ciyom, bân samacem." Maka bi' Rabi'ah, "Iyâ, ayo. Kèng engko' mènta sarat, bâng audhu ka tang paudhu'an waris. Pas abhâjâng du raka'at." Audhu, pas abhâjâng du raka'at, èngghi. San la teppa' abhâjâng, atèna èpassra'aghi bi' Rabi'ah dâ' Pangèran. "Pangèran, dân kaulâ la ampon berusaha bhâdhân lo' èpadâpa' dâ' dân kaulâ. Samangkèn atèna tinggal panjhennengngan. Tinggal panjhennengngan." Oke, ternyata dhâbuna Rabi'ah, san marè, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Nèka asojud neng sajâdân orèng wali binè' sè lakar aèbân raka'at bân arè bhâjâng. Lèbât bârokana ka'dinto san la atolè dâri bhâjâng, ternyata mona tèra'. Bârokana du'a, pas dhâddhi wali kèya, Mas. Dhâddhi mangkana ama'siyat bi' rèng wali, sebelum ngèco' rèng wali, kèco' kaadâ' bi' rèng wali. Oke. Nèka jhughân, polè jhughân. Oke. Termasuk polè jhughân wali minal auliya, nèka è Kubang rowa. Oke, Kubang rowa mana pas ternyata dâpa' dâlem, nemmo rèng wali kènto abhâjâng, adâ' pa-ponapa. Adâ' emmas, adâ' pèssè, adâ' kakanan, kèng nemmo orèng tong kadhibi' neng kamar, oke. Oke. Ètanya'aghi sama abhâjâng, wali, anu apa? Ngèco'. Oke. Pas ètegghu' dâdâna, ètegghu' dâdâna, pas terros dhâddhi orèng hoso', orèng hoso', orèng hoso', pas terros dhâddhi rèng wali kèya. Sakeddhep. Nèka barokah ngèco' neng rèng wali. Oke, la karè koca' bi' rèng wali kèto. Oke. "Arada an yasriqa minna fasaraqna." Arè akarep ngèco', dhâddhi malèng ka engko'. La dhâddhi santrèn pasan. Carèta bi' rèng wali kènto mon bâdâ masyarakat. Rè lambâ' ngèco' ka engko'. Sebelum ngèco', èkèco' kaadâ' bi' engko'. Sebelum ngèco' sèngko', ngèco' tang pèssè, ngèco' tang dhunnya, bi' engko' èkèco' kaadâ' akhlak. Ya, berarti wali kèya. Ya, fulan dari para aulia, polè jhughân. Tatangghâna. Oke, tatangghâna Kubang rowa rèng alèm. Oke. Pang Kubang dâlem ternyata, oke, maso' rèng alèm dâ' kamar kènto, dhâddhi buru ka bâbâna kasor. Buru ka bâbâna kasor. Sampon buru ka bâbâna kasor, èpangghi sèttong. Bi' rèng alèm kènto. Jhâ' bâdâ tatangghâna ngèco'. Tatangghâna ngèco'. Bâdâ kasor. Oke. Bâdâ tamoy è adâ', oke. Bâdâ tamoy è adâ' dâri negara India. Oke. Dâri negara India. Alumni dâri santrèn dâri India, kasèdhân ustad adâ' bâkkèl. Parlo ustad tugas polè, nèka neng India sè bâkkèl dâri panjhennengngan sèdhâ. Kaulâ mènta ghântè. Sèrè sè èrèt, tatangghâna dâri molè. Ya, ya, arè ustad. Ghibâ, ghibâ ka India. Dhâddhi wali neng India. Dhâddhi rèng alèm, dhâddhi pamimpin, oke, dhâddhi nganèka mon orèng. Dhâddhi nèka termasuk, oke, malèng sè bhâjjhrâ sè ngèco' jhârâna rèng wali, maksudnya. Sabâb barokah kosong para aulia. Wa huwa fi, minhu fi hil. Orèng minhu dâri jhârân, fi hilin panèka ilmu halal. Qultu wa man tatabba'a ahwal as-salaf as-salih wa sabaraha wajada asy-syai'al katsira min dzalik alladzi yadullu ala ma'rifatihim haqiqatan bid-din. Oke. Misal orèng sè noro' bunte', oke, sè nyelidikin dâ' tèngka-tèngkana ulama salaf sè soleh, wa sabaraha, bân maca dâ' ka tèngka-tèngkana sejarah ulama salaf, wajada syai'al katsir, maka mangghi orèng dâ' ka sèttong-sèttong sè bânnya' min dzalika, dâri kasebbhut. Alladzi kasebbhut sè yadullu ala ma'rifatihim, sè nodohaghi atas ma'rifata ulama salaf, haqiqatan kalabân songkon biddin, kalabân aghâma. Bi mauqi'i, oke. Hadhihi sholatu min. Oke, wa bi mauqi'i hadhihi sholati min, bân kalabân posisina panèka bhâjâng minhu dâri aghâma. Dhâddhi ulama salaf onèng dâ' ka aghâma, bân onèng dâ' posisina bhâjâng lèma' bâkto atau bhâjâng-bhâjâng sè laèn kènto. Dhâddhi napa posisina bâdâ bun ka'imma neng aghâma? Palèng pentingnga parkara neng aghâma. Oke, nèka ulama salaf onèng dâ' ka aghâma, hakikat. Kalabân songkon onèng dâ' hakikat aghâma, bân onèng dâ' hakikat bhâjâng sè lakar mendapat posisi penting è dâlem bab aghâma. Oke. Oke, makanya sampun, oke. Para ulama, anapa Sayyidina Utsman, Sayyidina Umar mè' coco teppa'na bhâjâng? Èko ca' syahidul mihrab sè duwâ' nèka teppa'na bhâjâng sobbhu. Sayyidina Ali coco teppa'na bhâjâng. Karena orèng onèng, ulama bân orèng ahli ma'rifat dâ' ka Allah teppa'na bhâjâng nèka padâ bi' kalambhi rosak. Tawadhu, orèng lo' perduli ka ponapa. Mangkana sè lèp-ngèlèp bânnya' para ulama aulia, termasuk sahabat, Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kan palèng tegas, sè katako'en. Mon bâdâ monyèna tèngka Sayyidina Umar, kabbhi sè èrep. Ya, duwènè kabbhi sè èrep. Tapi kenapa? Akhirnya coco, bân èsèrep teppa'na bhâjâng. Utsman polè jhughân teppa'na ngajhi. Nah, Utsman teppa'na ngajhi è dâlem. Teppa'na ngajhi, teppa'na ibadah, teppa'na pasa. Oke. Èloncè'na di atas jendelana, ya, anu, sèran sampè' bânnya' dârâna, napa, nyapcap dâ' ka janggung, nyapcap dâ' Qur'an sè tegghu'. Teppa' dâ' ka dhâbu, "Fasayakfikahumullahu was-sami'ul alim." Sayyidina Ali polè jhughân coco teppa'na bhâjâng. Karena mereka orèng-orèng sè odi' bi' ulama salaf lambâ' onèng. Mon teppa'na bhâjâng mereka pegghâ' di dhunnya. Mangkana ngala' kasempadhân èsèrep teppa'na bhâjâng. Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lam. Iya. Masalah rèng Madhurâ lagi sering ngatanya'aghi orèng, kamma binè' adâ' è dinna' bâca Allah. Oke, ini kalau pertanyaan bânnya' rèng Madhurâ, masih kadang Ètanya'aghi bi' kancana neng lowar, binèna lo' èghibâ neng roma, lè. Kamma binèna adâ' èdina'aghi neng roma. Ghânèka enten lo' bâ' dhâddhi tellak, lo' dhâddhi tellak. Nèka kinaya, ghi' maso' lafal-lafal kinaya, bânnè sorè. Bânnè pas sorè ngoca' pegghâ' nèka atabâ tellak enten. Atabâ èdina'aghi ca'-oca'an dina'aghi. Namong kinaya, ghi' mon niyat teppa'na adina'aghi sabâ' è roma, niyat tellak. Mon lo' aniyat kèng coma adina'aghi. Kamma binèna, enjâ' apèsa'aghi buru engko' bi' engko'. Angghi apèsa, tèntong binèna ghi' nyèpper ka pasar, engko' langsung molè kan. Pèsa jhâlân, bânnè pèsa tellak. Angghi. Dhâddhi mangkana mungkin, bâng kamma binèna. Apèsa'aghi buru engko'. Jhâ' langsung, Pak, anu tellak. Mangkèn ghâllu, pèsa dâ' emma maksodda. Oke. Dan nèka jhughân orèng, bahkan ulama bânnya' sè lakar ghellâ' adhâbuwâghi, bâng bânnè tang binè, nèka ghi' pagghun tafsir. Tako' bânnè tang binè sè lambâ', bânnè tang binè sè toro' oca', bânnè tang binè sè raddhin, misal saompama. Ayo, nya, dhâddhi mon lo' èkènè tellak baru. Nèka ghi' lo' pegghâ'. Bâng bânnè tang binè, ghi' mangkot ta' adâ' kaniyan. Oke. Lo' Arab. Selama dinah bâng dina'aghi ghâllu sakejjhâ', ya engko' sabulân ka Jakarta. Ya, atabâ engko' dina'aghi ya pèsa ghâllu. Bahkan mangkèn ngoca' apèsa. Selama mangkèn la kala pèsa tong lakèna ghi' entar nyarè pèsa ka Jakarta sabulân, pèsa nèka sè maso' lo' Arab. Lo' maso' dâ' tellak.